Sirisitini kerong rajono ruk sawino srang salo Udipur Sibariwa chengjaka jomatia hodani loa jimungbai hoda muitan mungter. Bisi brum brum no jomatia hodani bisingte o ter palaijagui tongo hohom dodomni bisingte. Taklaiba aboni phelai mung nukjakliya. Jomatia hoda khajagya swkangno Sibari Tripura Sundari mutai nogo hasani joto lukurokni hamkraini bagui mutai kwthar rwjagui tongo. Choitor talni puila hati baro. Bubagra rongni jorani simino Sri City-ni raidano ruk sawi rwjagui phaio mutai. Jora kaisao jomatia rokni bisingtwino mutai bario joto osai barwa rokni bisingtwi Sibbario mutai rwjagui tongmani phiya kwcharo kubun dophani brahman rok mutai rwnani tei mutai nok naikolnani phan yaphao chobui naharo. Abo haikeno twrwk Sibbari yakhe Tripura Sundari mutai nogo phan blai thangka Tripura sarokni paithago jomatia hoda saktharmung bisio waisa phano mutai rwmani phan mankha bisi kolokma romino jomatia hodani saktharmung bai choitor talni puila hati barono hoda mui tanmung mutai rwjagui tei palaijagui tongo. Hasteni juda juda thaini kwbangma Tripura sal lukurok Sibbario mutai rwlaio. O bisio bo hainahai nukjaka hakchal sampani kwbangma lukurokni kuthumlaimani mangpili. Jomatia hoda okra khorokni mutai rwmani bisingtwino chengjago o ter. Jomatia hodani bwkhak osai tei barwa chongjago. Borok khorokni bisingtwino rwjago mutai. Hamyachayani yakatiwi tongnani nukhung mai khul kuplung wngwi tongnani joto Tripura sarokni hamkrai tei tongkwchangni bagui mutai rwjagui tongo. Janija nukhungni hamkraini bagui mutaini thani khulumna thanglaio lukurok. Srangsalni phungni simi chwla tei bwrwi rok line basawi mutai rwlaimani nukjakha. Sibbario mutai rwjakmani ulo hainahai Tripura Sundari mutaini thani bo hoda okra takhokni osai tei barwani bisingtwi mutai rwlainai hwnwi saka khoroksa. Boni sekang bo haino palai phajago jomatia ha hoda khayakho sekang oro taw 1512 den khumutang khipi bisi cholai thangha tabo 500 বছর চলে যাক ama Matipura Sundarni mondir tiaba boni sekang mo chini soti dahoni phorni simisi chang palai phaiman ama bo rajani amol phorni ama chang palai phajago jemon Chandra rajani simisi chang palai phaigo ama ba dabano tiaba afrong kana waje brahman ya chini borok ni or jaga osai bani chang palai jawe kani kasara or jaga waje rok mane brahman rok phai brahman portha phaiphron simi brahman bai kaba kodol thangla waje eta brahman portha phaiphron simi brahman bai kadalai thangha chini borok osai rok klo yakai pailha bono जों साथारि दंगो जों जासके फानो आमानो चिनि बानि खायने होनो बसर वाइसा फानो जा खायि दंगो जाव चिनि हदानि खेताबो अमो सारा Tripuraबासिनि बांगै दन्द दसानि बांगै आपद बिपदनि बांगै तिनि चिनि अकरा सं ताखुगनै बराव बाबानि थानि खुनुनाय सानाय बन अर खुनुबाय थांबाय खाखे आमा Matipura Sundarनि थांगै बर हाहायनो बातै फिनाय ते खुनुनाय Desoni bangoi, Santi tongani bangoi, Borni amani bangoi, Maiba khobani bangoi, Bohaita. Saljani o hoda muitan mungni ter khlaijakbani tero tubui phaino lukurokni hamkarai. Tripura dophani lukurokno karibo khatung khaja tero kuthumlaio kubun dophani kwbangma lukurok twrwk o ter kwthalaimungni yakharaio swlaijagui tongo. Abo haino wansukmung kwrwngrokni kha chongmung. Bureau report Kokkhorang.